Hnub no txog no ces los haus kas fes, los haus kas fes no na. Nej tsis hnov puas muaj tej tug hluas nkauj mos mos ab tej ha? Ntau tuaj nchuav ntau saum ub. Teb ua npas này cho nó thoáng này anh ơi. Nyob no li xyav lam, nyob no xyav lam na. Nyab Laj tawm. Hnub no mus no tshoob los ces, mus no tshoob los ces tab tom los haus kas fes. Tab tom yuav haus dej xwb, tsis tau haus. Koj txuj nyag koj tsuj koj. Kas fes tim hub tag ne hos. Ib quán nước yog yuav ua. Ces koj cia luag nyab laj yog. Anh sinh năm bao nhiêu anh? Anh sinh năm bao nhiêu? Thứ đó. 96. Hả? 96. 28 mấy số ba 96 nè. Đó. Anh sinh 81. Ủa? Đây mới là ok này. Đây bảo tám mấy rồi. Anh đại yên cứ tưởng là lấy đưa vợ chị. Đây bạn gái tôi làm gì là vợ? Ồ, thì sau này sẽ là vợ chứ. Bồ rồi. À, chiều thì Hluas nkauj tag mas thwj yuav puj puj kam. Npus tag tag 100 percent. Mej yog li saib nyab laj mej yog li. Oj, thaum kev thaij tau koj, koj ua tub tus npus tag. Tus no tab tom nov tag li na. Ob tug no saib nyab laj ua lom zem tag no. Tsis txaus ntseeg tias ob tug no pom nyab laj lom zem ces. Vừa xinh gái lại vừa đẹp trai. Mới tuổi là ta hơi nhiều. Sao anh xinh đây? Từ cô đỉnh gió này bù quá nhiều nhưng mà anh hơi nhiều. Anh hơi nhiều tiền. Cho nên là anh chẳng nhẽ nhà tao làm mấy cái máy xúc rồi anh cũng Làm máy xúc mấy năm nay rồi không có tiền. Ib tug mus kuaj Nyab Laj na, tsis tab tom thaij Nyab Laj, Nyab Laj, Nyab Laj thaij. Thaij kuj tau, koj thov daim duab xwb los tag kawg mas. Đây, đỉnh gió nhá, lần đầu tiên gặp nhau. Yeah. Cười tươi mặt lên. Đang video đấy. Ok. Được rồi. Thích về các ảnh cho. Ib kev koj sab ne. Ib plav rau tus yawg, anh ơi. Hai anh em làm kiểu đi. Không, hai anh yên thôi. Không. Ừ, chụp đi, sao đâu. Kiểu cho nó vừa cả nhau. Thế sao bốn người mình không làm một kiểu nhỉ? Ờ, kiểu đi. Đúng rồi, bốn người làm kiểu. Tách nhau, tách nhau, tách nhau, tách nhau. Áo đỏ vào giữa đi. Đây, đây này. Đỉnh gió. Đây là đỉnh gió Tà Xùa nhá. Ai qua đỉnh gió thì alo, có hướng dẫn du lịch nhá. Đây vẫn có khu du lịch hay hơn nữa. Chào nhá. Dạ. Được rồi. Đang video về các ảnh chưa? Đây đang video lên YouTube mà. Anh chị thông cảm nhá. Anh chị thông cảm nhá. Lại bỏ YouTube à? Ờ, thôi thì về cắt đoạn này vứt. Ok. Ok. Tsaj xuav na, kas fes, kas fes. Ntawm no peb peb tus kas fes. Yog has mas li, koj txhob lug rau meb haus kas fes. Tiết kiệm quá, qua đây cho mình nhá. Thawj zog tuaj haus kas fes na. Ua ne, tiết kiệm quá nhá em ơi. Haus kas fes. Thằng này nó tiết kiệm quá không được đâu. Cà phê tiết kiệm quá. Ua đi, ua đi, ua đi. Đây nhá. Ở đây có người ngồi. Ghế mày ơi. Thawj zaug tus tij laug no Nyab Laj thaij duab, tus hluas nkauj Nyab Laj zoo nkauj no, tus no zoo nkauj tshaj plaws. Yuav luag tsis muaj peev xwm hais kuv hais kiag tau nrug thaij duab ib daim duab. Zoo siab tshaj plaws no. Tus no muaj siab lawm lauj. Hluas nkauj Nyab Laj no zoo nkauj tsawv, thawj zaug nrug tus hluas nkauj Nyab Laj thaij duab zoo siab tshaj plaws. Haus kas fes na. Tab tom nrhiav nhân viên. Yog tus twg ua tau zoo zog tus ntawd nyiaj kub siab. Ua xob luag tus nyiaj kub siab zog. Kas fes qab li cas? Kas fes ces qab yog kas fes nkaus tas. Kas fes ces qab, kas fes xob txaus zus xwb yawg. Tsis tau.